Раҫҫейри «Симӗс ылтӑн» фестиваль Шупашкарта ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗччен пырать. Тӗп хулара кӑҫал вӑл иккӗмӗш хут иртет. Республикӑра тата ун тулашӗнче пурӑнакансем ҫичӗ кун савӑнаҫҫӗ. Кӑпӑклӑ шӗвекӗн 21 тӗсне тутанса пӑхаҫҫӗ. Хӑйсен ҫимӗҫӗпе паллаштарма 11 регионтан килнӗ. Кӑпӑклӑ шӗвек, пиҫнӗ аш-какай шӑрши, таврари савӑнӑҫ. 18 ҫултан аслӑрах ҫынсем валли йӗркеленӗ Раҫҫейри «Симӗс ылтӑн» фестиваль апат-ҫимӗҫпе сӑйланнисӗр пуҫне чунпа канмалли вырӑн та. Кашни сехетрех юрӑҫсемпе ташӑ ӑстисем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех фестивальте хутшӑнакансем валли кӑсӑклӑ вӑйӑсем хатӗрленӗ. Кашнийӗ хӑйне евӗр ӑмӑртура тупӑшма пултарать. Уявра пулса курнисен мӗнле туйӑмсем-ши? Ытларах мӗн килӗшет-ха вӗсене? Хӑмла фестивалӗнче эпир пӗрремӗш хут кӑна мар. Пӗлтӗр те ҫакӑнта эпир килсе участвовать тунӑччӗ. Кӑҫал килме татах кӑмӑл пулчӗ пирӗн, килес терӗмӗр. Ҫакӑнта килнӗ хӑнасемпе хамӑрӑн пуянлӑхпа килӗшӳллӗн, килӗшӳллӗн тутанса пӑхас терӗмӗр. Апат-ҫимӗҫне, чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне, сӑрине, квасне кӑмӑлтан тутанса пӑхрӑмӑр. Уява эп килтӗм ӗнтӗ кӑҫал пӗрремӗш раз, пӗрремӗш хут. Малтан эп пулман, но питӗ килӗшет. Лайӑх, питӗ лайӑх йӗркеленӗ празднике. Ҫавӑнпа та пурне те ҫакӑнта килсе курма сӗнетӗп. Вот чӑвашла кунта питӗ ташлаҫ, юрлаҫ, лайӑх, артистсем лайӑх ӗнтӗ. Тӑван халӑх пуянлӑхӗ хӑнасене йышӑнма пӗлнинче те палӑрать. Пултарулӑх ушкӑнӗсем фестивальте хутшӑнакансене чӑвашсен йӑли-йӗркипе те паллаштараҫҫӗ. Тӗрлӗ музыка инструменчӗпе шӑрҫаланнӑ юрӑ шыв юххи пекех шӑнкӑртатать. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ фестивалӗн хыпарсен партнерӗ. Уявра пулса иртнӗ чи кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Емельянов.